caum txoj xub kab, nkawm ntxhais paub yim caum txoj xub ke, twb paub ci ntxhais paub txuj, twb paub cuaj ntxees teb ntxhais paub yim ntxees ntuj, twb paub ntuj kag ntxhais paub ntuj tsaus, paub ntuj nraum sab nraum ub, ntuj nraum sab nraum i, twb paub txuj ntxhais paub ci, twb paub cuaj dag taub ntxhais paub yim dag ntes txheej leej txheeb tseeb saib luag tus tsiaj no nyob puag Moos Xam Tawm. Luag tuaj thov peb, luag hu xov tooj tuaj thov peb saib no mas peb saib saib yuav tau los tsis tau, raws rau yaj ceeb tau paub yeeb ntuj tau pom saib, yog li ntawd muaj tseeb tiag. Koj tus tsiaj no nws tsis xiam, nws mus rau saum dhau tus dej hlob mus rau sab tid lawm xwb, nws tsis xiam na. Yog li ntawd no, xaib toom ob saib yog li cas tsis tau puas yuav tau, txheeb leej txheeb tseeb saib. Tsis ntshai, yog li ntawd paub tag pom tas. Tsis pub xej tsis pub xuam, qas ntawg tsis pub plam, qas nraug tsis pub pluas, nws twb rov los rau nram ntug dej lawm, koj mus koj yuav ntsib. Tsis ntshai, yog li ntawd koj mus koj twb yuav ntsib nawb. Xaib toom peb kiag rau koj, seb yog nyob rau qhov twg tiag. Nyob tsis deb tsis ze, yog xiam lawm los kom tawm rau luag paub, yog tsis xiam mas tawm rau qhov tsis xiam. Nws tsis xiam, nws twb los yuav txog tus ntug dej, koj mus ntsib kiag. Yog li ntawd na, hnub no yuav ntsib ib me ntsis saum no ces koj yuav ntsib na. Tav tshais sav sov so, koj pom kiag koj tus tsiaj lawm, kuv saib no rau koj xwb, muaj dab tsi mam li saib lwm zaus me nyuam. Koj txawm nyob deb los koj nrog tiv tam kuv thiab koj saib kuv xwb mas ces koj yeej tsum nrhiav tau koj tus tsiaj na tub. Kuv saib koj tus tsiaj nyob rau ntawm ib tug dej hlob, mus tsis deb ntawm tus dej xwb ces koj pom na. Ib chim tshav sov so ces koj ntsib kiag koj tus tsiaj. Es kuv nrog koj tham li no, muaj dab tsi lwm zaus wb mam sib tham ntxiv me nyuam li ntawd na. Nyob zoo. Li no xwb na, yog leej twg xav saib no hu xov tooj tuaj saib live na, tiv tam tus YouTube ntawm no xwb ces yeej saib tau ib yam nkaus na.